K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Toja' naq laj Pedro kijilok chi xk'atq li Jesus ut kixye re: Qaawa', jar sut tento tinkuy xmaak li was wiitz'in li taamaakob'q chiwu? Ma toj wuqub' sut? Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Ink'a' ninye aawe naq wuqub' sut ajwi', 70 sut b'an chi wuqutq. Jo'kan naq li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li awab'ej li kiraj xpatz'b'al reheb' li xmoos li xk'aseb'. Naq kixtikib' xpatz'b'al, kik'ame'k chaq chiru jun li q'axal yo'oon li xk'as, ab'an a'in maak'a' k'aru tixtoj wi'. Jo'kan naq kixye li awab'ej naq chik'aymanq li winq a'an rochb'een li rixaqil, li ralal xk'ajol ut chixjunil li k'aru wank re, re xtojb'al li xk'as. Toja' naq li moosej a'an kixkut rib' chi roq li awab'ej, kixwiq'ib' rib', yo chi xyeeb'al: «Chinaakuy wan chik kach'inaq ut tintoj aawe chixjunil link'as». Kitoch'e'k xch'ool li awab'ej, jo'kan naq kirach'ab' chi xik ut kixsach reetalil li xk'as. Naq ki'elk li moosej a'an, kixk'ul jun rech moosil li kach'in ajwi' li xk'as wank rik'in, ut kixchap chi xkux, yo chi xyatz'b'al: «Toj laak'as», chan re. Ut li rech moosil kixkut rib' chi roq, kirelaji ru: «Chinaakuy wan chik kach'inaq ut tintoj aawe chixjunil», chan. A'ut a'an ink'a' kiraj, koho b'an ut koxk'e sa' tz'alam toj reetal tixtoj li xk'as. Naq eb' li rech moosil ke'ril li xk'ulmank, k'ajo' naq ke'raho'k xch'ool, koheb' ut koxe'xye re li awab'ej chixjunil li xk'ulmank. Toja' naq li moosej a'an kib'oqe'k xb'aan li awab'ej ut kiyehe'k re: «At aj maa'us aj k'anjel, chixjunil laak'as xinsach reetalil xb'aan naq xawelaji chiwu. Ma ink'a' raj xru naq xatoq'ob'a ru laawech moosil jo' naq xintoq'ob'a aawu laa'in?» Ut k'ajo' naq kipo'k li awab'ej, kixq'axtesi sa' ruq'eb' laj rahob'tesinel toj reetal tixtoj chixjunil li xk'as. Jo'kan ajwi' tixb'aanu eere linchoxahil Yuwa' wi ink'a' teekuy xmaakeb' leeras eeriitz'in chi anchal leech'ool chejunjunqal. Raatin li Qaawa'. A'in.